Республикӑри хуҫалӑхсем техника паркне ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса 780 трактор-комбайн тата ытти машин туяннӑ. Ҫакӑ ака-суха, вырма ӗҫӗсене хӑвӑртрах, пахарах ирттерме май панине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Сергей Артамонов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх техникин ытларах пайне ҫӗр ӗҫӗсем республика программипе килӗшӳллӗн туяннӑ. Вӗсен тӑкакӗсене регион бюджетӗнчен 30-50 процент таран саплаштараҫҫӗ. Техника хакӗн ҫуррине хӑмлаҫӑсем тавӑрма пултараҫҫӗ. Тыр-пул ҫитӗнтерекенсен субсиди виҫи 35 процентпа танлашать. Пӗр вӑхӑтрах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе тата пахча ҫимӗҫ туса илессипе ӗҫлекенсене 45 процент тивет. Республика хыснинчен субсиди илнисӗр пуҫне техникӑна лизинг мелӗпе е ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа усӑ курса туянма май пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри 170-е яхӑн хуҫалӑх пысӑк хӑватлӑ 190 тракторпа, тырӑ выракан 39 комбайнпа пуянланнӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес, машинпа трактор паркне ҫӗнетес тӗлӗшпе ҫитес ҫул та ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртать Сергей Артамонов министр. Техника кӑҫал илекенсене 463 миллион тенкӗ уже ҫитерсе панӑ, укҫа ҫителӗксӗр ҫулталӑк пуҫ вӗҫӗччен тепӗр халь техника малалла илсе пыраҫ, тепӗр 300 миллиона тенкӗ укҫа кирлӗ пулать. Но ҫитес вӑхӑтра кӑҫал параймасан тепӗр ҫул февраль, март уйӑхӗнче ҫак укҫана тоже ҫитерсе паратпӑр.